Ассаламу алейкум, бауырлар, сіздермен бірге бар кешіктер. Осы видео басталмас бұрын сіздерге Али бауырымның каналымен таныстырғым келіп отыр. Бұл жерде деген әртүрлі ұстаздардың уағыздары бар, өздерін көріп тұрғандарыңыздай. Если сіздер жақсы уағыз тыңдаларыңыз келсе, осы каналға кіріп тыңдасаңыздар болады. Бұйырса алдағы уақытта көптеген уағыздар болады. Давайте 400 подписчикке жеткізіп тастап, мен өзімде жазылдым. Hey, don't kill. It's video. Салам жегейсіндермен бірге бар кешіктер, біз бүгін растан қалай өмір сүру керек екенін түсіретін болам. Қазақша айтқан кезде қасымда мен қазір Марлен. Марлен, амандасшы жүр. Ассалауму ғалейкум, достар, қалайсыңдар? Так, ар жақта жігіттер, біздің қасымызда біреулер атысып жатыр. Мына жерде біз чисто бомбамыз жігіттер. Қазір біздің задачамыз біріншіден қазір жестко фармить етіп алу жігіттер, и потом содан кейін үй саламыз и сосын рейд жасайтын боламыз. Да, Марлен? Солай ма? Қазір дамып алайық, шамалы дамып алайық жігіттер. Біз кішкене зат жасап алайық. Емае, бізге атып жатыр, атып жатыр, атып жатыр жігіттер. Бір жақта деген адамдардың бәрі жестко дамып кеткен, біз де сол жақтан бастадық қой. Емае жігіттер, записті. Так, мына жақта жігіттер, адамдар уже дамп, уже қолдарында АК, сондай андай анандай мынандай сұтар алып алған. И бізде пока енді бомбамызбыз ғой, енді бізді ертең алып алайық, осыларға рейд жасайтын боламыз қазір. Шапалақтарын ұстайтын боламыз. Так, жігіттер, онда кек аламыз. Так, онда фармға көшейік, онда фармға көшейік. Так, жігіттер, бірінші өздерің білетіндей біз ағаш фарм етіп алайық, керек ағаштарымызды алып алайық. Мына X пен X-тен ұратын боламыз. Үй жасау керек. Иә, бірінші үй жасау алайық, неді фарм етіп алып. И содан кейін тастарды. Жігіттер, бұл жерде енді фарм ету өздерің білесіңдер, ондай оңай зат емес. Сондықтан да біз деген енді көп фарм ететін боламыз. Енді осы запись басталды, видео енді алдында жазылған видео ғой, енді 2 күн фарм еттім ғой мен мына жерде бар ғой, чисто. Солай ойлап уже пландап қойдым өзім. Сіздер оны уже көріп жатсыңдар. Жеген мына жерден деген руда дейме, осындай заттарды алып алайық, керек заттар. Асымызға ат салып алайық, айтпақшы атқа мініп алайық жігіттер. А, мына жерде тас тұрайын жігіттер, тас фармитейік. Қазір жестко фармить етіп алайық жігіттер, жестко фармить етіп алайық. Қазір ато деген бізге ресурс жетпесе үйде сала алмаймыз, дым да істей алмаймыз. Сондықтан да жесткий фарм бізге, конечно же, керек, да? Так. Так, жігіттер, жестко фарм кетті. Йо-майо, қол деген қолдан қол қалмады кәдімгідей бар ғой. Фармить етіп жігіттер, енді фармить еткенім осындай. Ағашта бар, үйде бар, енді үй салатын боламыз. Так, Марлен, кел, мына жерге саламыз. Енді қай жерге саламыз? Так, білмей тұрмын ғой, енді білмей тұрмын ғой. Так, негізі бар ғой да, ана жерде бір көршіміз бар екен, ана жерде. Солай ма? Үй әдемі. Үй әдем, да, ол походу бір байып кеткен біреу ғой жігіттер. Мына жақта деген жігіттер бәрі байып кеткен. Серверде қазір 10 адам бар, 10 адамның 2060 санында біз 8 адам ғой, үшін кәм адамдардан да біз 2060 санында. Так, онда жігіттер, фундамент құрастырып бастайық. Неде болса да енді жесткий фарм болды ғой, жесткий фарм болды ғой, енді не дегенмен қанша дегенмен фарм кеттік ақыры дегенде. Так, онда мен қалай фундаментті құрып бастайын ба уже? Мына жерлер түмпешік-түмпешік емес па, нереально емес па? Қазір ана жерді қарап көрейік, ар жағын қарап көрейік. Қыста ар жағын, ар жағына бар. Так, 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 жігіттер, осы жерге салайық. Не, так, бірінші фундамент кетті. Былай и былай, так, так, былай, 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 осылай и осылай, да? Енді стеналар салып бастаймыз. Так, мына жақтардың бәрін жауып тастайық. Мына жерлер низкий ғой енді, да? И мына жерге есік салатын боламыз. Так, қай жерге есік салсақ болады? Так, мына жер, давай осы жерге есік, мына есік қылайық. Жо, мына жер, мына жер қылайық. Да, мына жер, да? А, окей, окей, окей.
Все, на жизнь жалтаем туда. Так, сразу потолок Берн Симс и потом Суданги. Таскай Налдрат Момс пока что. Таскай Налдрат Веринь. А, и Налдрат Веринь с вами, и он дает Сунсала Веринчикер. И мы с Марлиником с кем машина музыкер, машина просто. Кем жестко Юлиер Салуатрапко. Так, все, уже Айналдра Ватсенба. Миди Айналдра Веринь, он да. Миди Марлин Цехтер, кем тиз Айналдра Алмайми, да Берзат Тарда. Но Брайенда, Болатен, джей. Так, надо зат надо его выиграть, куда? Я, сундажи бывает треугольный у вас один. Так, син, все узун сундажер, хуя вершишь треугольный лет, там и надо его таскайнал драйвер и пока что. Так, мне таскайнал драйвер не узун. Так, узун таскайнал драмчиктер. Так, на жирде. Чиктер был, тогда дайте пятин чиктер, инде. И к ма, шкунин кин сурватор мрана, джиги. Бұл жерде енді қалай бомж десем болады енді бомж болдық қой басында содан кәмгі адамға айналып отырық енді кәм адам үйтсет көп үйлер ұйымдастырып так енді бұйырса қолға автомат алатын боламыз ема Марлин кәм машина о машина просто джиги машина так біздің бірінші үйіміз сізге жігіттер демонстрация көрсетіп жіберейін так бізде енді так андай соғыстарда болады ғой жігіттер білесіңдер ма тапа не немістердің андай нелері болады типа сонда сияқты болып тұр мынау да бар ғой так екі есік мына жерге зат саламыз ба андай лестница так бүйтіп істейік мына жерде аха а эй қысылып қалдың ба мен ағашқа айналдырып салады мен бәрін тасқа айналдырамын жігіттер полностью таска и налдрат бомбл черты. Марлинги уизм кумик ты семчики. Марлинги уизм кумик чит бомб. Так. Берн таска и налдрам шикер. Инде. Так, стор еще, да? Так, ага. Ну, как, колпак полт кошектер. Стройщик полт погадим гуди. Все, мы один оптер. Жестко вот так, да? Фух, шикер кам. Бунда иду дигин шикер, курю юрми синдер, без холма с дамбаром. Так, енді, енді келесі неміз біздің идеямыз. Так, планымыз. Так, үйді салдық десек бот, енді тез салдық үйді бар, бірақ просто ресурс көп, да, ресурс көп, поэтому тез саламыз біз. Марлен, енді келесі неміз айтып кетті ал. Так, үйдің іші мынандай жігіттер. Йо-майо, не деген дворец салдық біз, құдай сақтасын, мынаған келсек деген. Өзімде тұрып алар едім бар ғой ежіден. Так. Енді біз жігіттер сыртын істедік. Енді ресурс жігіттер пока жетеді. Хватайды екімізге әлі бірталай зат салып тастауға болады. Енді жігіттер бізге метал керек бізге. Ішіне деген көп заттар салуымыз керек. Мына есіктерді металға айналдыру керек қазір деген. Так, үлкен, так мен заттан қарап көрейін қазір. А, содан кейін салына ма? Е-мая жігіттер. Кәм қисық қойып қойған соң ғой. Так, джигим. Бұл енді менің раста екінші ойын, бірінші ойынымыз енді рейд болды ғой. Бұлда да енді выживание, и сосын рейд жасайтын боламыз тоже, да? Жігіттер, келесі видео шықсын тағы да жалғаса берсін десеңдер, жігіттер, давайте лайк мен комментария и подпискіні аянмай жасаймыз ғой, аянмай, да? И келесісінде, походу, жігіттер, одан да жесткий видео придумать етем. Сендерге ұнайтындай қылып. Так, енді раз, так, Марлен несіміз, так, не жасаймыз ба? Енді қазір версия жасалай ғой, оны біл. Емірші бізге не жануар өлтіріп қою керек. Жануар жерін терісін алып білеміз. Не шерстер ма типа? Иә. Все, жігіттер, түсіндік қой, кеттік, онда жануарлар өлтіріп қайтамыз. Полетели, жігіттер, ұшамыз. Так. Үйге қарай кеттік, Марлен. Үйге түсіріп кет. Кеттік. Да, жігіттер, менің мынандай заттар бар, ұшатын. Мен бірталай зат фармить етіп беретін жігіттер. Қазір Марленге беретін боламын соның бәрін. И сосын Марлен екеуміз. Мен Марленге жартысын беремін, мен өзімде жартысы қалады. И сосын екеуміз қазір батырып отыр үйдің бәрін. Жесткий зат фармить. Қазір жігіттер, біз үшін зат істейміз. Жаңағы железалармен зат істейтін боламыз. Динамиттер. И потом
уже оружиелар кетет ары карай. И сосын жеймен уже тонаулар басталат чектер. Адамдар тонап бастаймыз, рейд жасап бастаймыз уже. Сол кезде вообще жестко кетет чектер. Лайк чектер, лайк койыңдар, лайк. Келдік, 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 түсеміз онда. Опана. Марлинкам. Үйдің алдына оқ қой, үйдің алдына оқ қой. Жынды управлять етіп біледі, жектер. Осындай олып управлять етіп үйрену керек. Мұна затып мен управлять ете алмайым да, кеше. Мана біле отыра қой өйдім, жарылып кеткен соң о. Ха! Так, мен ашаламай. 22-99. Жектер, біздің осы үйді көрген адамдар олса, парольді біліп алып, келіп алып жүрмейіндер. Марлин деген үйді жоска қылып қойған жіктер. Марлин жоска қылып қойған. Так, онда заттарымыздың бәріне кірсек, и сосын бар кездесем жіктер. Джиги, ё-моё, біз деген бірталай үйді құрастырып, енді үйге рейд жасайын деп жатқан кезде бізге басқа адамдар келіп мешать етті. Енді бұл жерде біз дымыс істей алмадық, потому что бізде оружие болған жоқ, оларда уже грантамент, анауда мынау жаратын заттардың бәрі болды. Қызық болды жігіттер, білмеймін енді қайтадан строить еттік бәрін, үйіміздің бәрін бачит қылып тастады. Сол үшін осы старанияңыздың бәріне де лайк басуларын сұраймын жігіттер. Енді видеоны до конца қарап тастаң, жоқ еткен сияқты деп ойлаймын. Эй, вы с фундамента не хуя со мной? Эй! Don't kill! It's video! Are you killing me? Эй! Don't kill, please! Пожалуйста, не убей, пожалуйста! Брат, брат, пожалуйста, это видео, пожалуйста, да снимем, пожалуйста, пожалуйста, не убивай! Не убивай! Не убивай, don't kill me! А я убил мой такой. О, моя, мне, what the fuck? Не, не, кутерка сканрит, ё-моё. Минус алпыс төрерім, ана хил түсіп жатыр. Минус жоқ. Қыр. О, емай, близко. Хорош. А, мен өлтірген екен, о. Йо-майо, не деген ұзақ күн болды, нау құдай сақтасын жіктер. Сыртты бір көрсетейін, өздерің көргендеріңіз үйіп. Так, енді ішіне кеттік, ішіне барайық, ішіне барайық. Так, ішінде не бар? Так, есік жауамыз. Так, ішінде жіктер, мынандай заттар салдық, полностью. Так, енді бізге деген жіктер, так, фармить еткен, так, динамиттеріміз бар, да, динамит алайық. И сосын, тағын заттар керек, на жерден, так. Бір примерно, 40. 40 динамит алайын ба? Жоқ, так, 40 динамит дейсін ба? Аха, так, онда 40 динамит болатын болса, оны былай аламыз да, 40 үшін алайық. Так, бөлдім, аха, 40 үшін алдым. Так, енді жіктер көрдіңдер ғой, осындай, так, енді жіктер, біз енді, серьезно айтайық та, біз автомат жасадық, жоқ кәм, SLR жасап едік. Оны біздің типа жауларымыз келіп, бізді өлтіріп кетті бар, бірталай ресурс кетті үшін бар. Енді бар ресурсымызбен, қаз Мэрлен екіміз рейд жасайын деп отырық, мен қасымызда бір орыс чорттың үйі бар, қаз соң шапалын сататын мамыз. Так, ажақта тағы бір өлер атып атыр бар, о. Так, ане Мэрлен мен қасымда жүр, так, Мэрлен кеттік. Так, Мэрлен саған, не керек қода, динамит керек, мүне жіктер, мұна орыс үйінде шер, қаз, кішкене тығылып барайыншы. Атап көріп қалар бар оған одын. Үйге де шамал саласал, если өлсек, осы үйден келімізді. Аха. Сән жүрде жара саламыз. А, шеше, понял. Так, сенде бар қода өзіңде, да? Не? Динамит бар қода? Жарат. Джо-джо, сен алып білдің ол. А, да, мен саған бәрін берем, онда сен бөле қой өзің. Кеттік. Так. Так, мен саған лақтырайын бір. Жіктер енді, бұл жерді, серьезно, даму бар қой. Сол үшін енді мұнандай заттарыңыз аз қо, болмышсындар қо деп істей бермен, дамаймыз қо, жаймен, да, ержім. Так, үйде жарты ресурсымыз, үйде қаз орысың үйден бірталай ресурс ұрлайтын боламын жіктер қаз. Ууу, сен соны ойлаңдар жіктер. Так, қарау жүрек, үйде орыс бар мекен. Қаз осыдан автомат алайық, мүмкін автоматы бар шығар мүмкін, мұның бар о. Болмауда мүмкін, негізі болуда мүмкін, бірақ
Қаз көреміз. Есіктен кетеміз де? Давай есіктен, есіктен сақта. Бір кетті. Ей, жалып кетсіз ка, байқа. Сөй. Сөй, төртеу кетет бір. Так, бір тегіз. Ой, зотқа жаз, лесін саған сал жүрп бұңғы. Ха! Ема! Так. Кто вы, дейді оны? Так. Так, давай, бетек. Эй, ауля. Оля. Эй, болды, жетет болды. Жетема? Сё. Төртеу ғана кетет бірге. Көрек, жарылсын ода. Эй. Чё, жарылмай атыр? Эй, ано жарылсын, ауля. Эй, соң. А, ема! Эй, атып атыр ану! Чорт! Ема, үйдің... Мен ана шықпайт шығарды ойлау едің ба жаңа? Ема, жаман тегісті маға не? Бәе, мен ваше атам етім. Тегізе метр ваше. Терзе. О, мен 29 өрім анаған. Ема, мен қанағы батыр менде деген. Маған деген зат керек. Мен жара берейін жалғыз. Давай, жарай, мен пак атлика читем. Так, ема, 31 хп, 31 хп. Менде 11 зат қалды, так, мен атып тұр анау деген. Так, опа. Оны жаман атады ана ору, ема, прикин. Опа, мен сапсек көрдім басынан. Басын тигзометр вообще. Ливальвермен ғой, ливальвермен атам бол, кәдімгі чисто, да, ежі. Так, өлтіремін мен қазір, оны өлтіремін қазір. Сен жардың ба? Хорош. Тағы бір есік бар екен. Неше есік бар екен сонда? Төрт пе, бес па, неше есік бар екен? Білмеймін сол. Шықшы, орысы, шықшы. Так, пока. Шықпайды ау деймін, орыл. Қазір саған қарай, да, барайын. Атсам баса екен, так, өткі дейін. Все, өтті мен. Так, мен де жарайын. Қаш. Все, давай. Опа, хорош. Аржан, ну жарылды. Бар на жерде есік. А, тағы есік. Так, біреуін жарылды. Ууу, қаш. Қаз, тағы да бар басқа жігіттер, орыстар келіп қалмасын. Еба, біз мына рейд жасап жүрген кезде, біз өлтіріп кетпесін. Так, Олег. Мен Мерлин убил Олег дейді ғой. Но ма, Олег деген? Ема! Қаз, келем. Анау деген, по таймингу жарылды ғой, прикинь, по таймингу жарылды ғой. Қараш, ауля. Хорош, жарылған шығар менің ойымша. Соңғы салт бар екен. Тағы есік. Давай, кетті. Екеуін лақтырып кетемін, екеуін. Найс. Қаш. Пока что грибок жей тұрайық. Ема, мынаның үйі жосқыш салынған екен бар, онап тұрмаған. Енді осын ресурстар көп шығарды ойлап тұрмал, жігіттер. Қалай ойлайсыңдар, комментарияға жазып кетіңдер. Так, опа, біреу. Так, екеу. Уху, убегаем. Кім? Аным. Орыс па жаңа? Мана орыстар келетір манаға. Мана келді. Е, манаға орыстар ма? Ема, жиге. Мана орыстардың автоматтар бар, бізде деген пис. Пуш жетпе. Е, мынау жарылған жоқ әлі. Қаз жарылсын. Ема, аналар затпен атып отыр бізге, ракетамен атып отыр. Ема! Жараны. Бля, ана жарылмай тұр. А, жарылды. Тағы бір динамит лақтыр жүрдім, аяққа. Тағы бір динамит лақтыр жүрдім, ә, ойла. Шынегір. Бля, нан... Жарылды, кетім. Бұла жарды. Ема, е, жарды анан. Ресурсы, тонайым. Не бар, нада, не бар? What? Ема! Бұлар, ваши үйді бұчықа батыр ба. Кел нәжге. Так, блин. Етенші мен, мына үстіне зат жаса жүрсем, қалай қарайсың? Давай. Так, жарайын. О, бейт маптың етлік. Бұл, қаш. Ема, жиги кам. Ракетамен мамал атып атыр бізді деген. Бұчып атыр ма. Походу біз нәйже хана сияқты бізге ору. Шығып атамыз аналарда, акашар бар оларда, да? Ема, анаңыр, көрді бізді. Ақып баз анада. Бәлін. Өлтірді ақыры. Міне жігіттер, видеомыздың да соңына да жеттік. Қарағандарың үшін көп-көп рахмет жігіттер. Енді сіздерден осыған лайк пен комментария күтетін болам. Жігіттер, бізді деген мана орыстар рейд етпегенде, біз біреуді рейд етейін десек, олар бізге рейд жасап жүр. Бізді ойшым, оларда деген слишком преимущество, көп өздерін көріп тұрғандарыңыздай, оларда чисто оружиялар, көп кілең, түркам жоски оружиялардан алып алған. Енді бұйырса, осы келесі видеода бізді де жоски дамып, сондай зат алатын боламыз. И сосын жоски рейд болатын болады, жігіттер. Сол видеоны қарағыларыңыз келсе, конечно же, лайк басыңдар. Давай.